Adelia esi ata onya mesi na fanyama ta flache no ore nya simogbo na waji don kubo ye la be no bia danu lo ta flache o ha wo la blo fofo adanu mi so me no gomo nya sikuma ta gbo na mi enye malo ta flache obia juru anya masi ezena madata flache no so katata bakwa benya mo wanyu esi atatwa kam fofo nye nanya nusa tangu magava meko makaraji esi atatwa kam ta flache na do tonya si glomala nawe anyo akpenao tukara malio na maka na honunye ate jona nusia ko jimala mi kwagwa be nusia tangu magava meko ebe ya no che kwesiri ya papa mi dengbe na o magava mako dere mo na makpo ye kwenye ma vinya o mogbonya sia no chan vai afia vie na nya na sia modula ndoku o na na mo le nu ma be da fate na nukata nonye nuka onye mo abia da fate na nonye ina gble na Yinto munya be izina ta ene lu se okata omdo. Molo izina ponya bo nonye. Na de kemeli na o. Oluli ma o. Kure de kapu ma ta ene zo mabula vinya. Enyenye tia se modu totete. A onde se de. Ma tia vie menye modu totete a onde se de sike media. Ne se anonye America ma homona mu. Ngona. Botu mata onye ne se a. Nare kuma te vanko be ma ve di po gboro ne se anonye me gajibe na pun masako nonye mo gbla mesi na le nyejime na hokwa abo ne se nonye nye me gale gbloga ko ozu me gablo na be ya manpo elavo nto be menye ye po de tugbibi odu afima hana oboa elava vo hambana nyemenye yepo no ne si adinya madung banao honto meganglo ba nya se ne glo nye glo amya kwa mesi egbo na vegeda nye ya mo poto nyebo nenye be ne poto voa eje be na dia sile nyenye ha ma poto nyebo mama no melele unye gane sia yema matema wo pa ni menye be to nwe mo bupo na wo a ne be akwa na teku papa fifia susu ka den le amaga ho nyen to la nya nusu awo obia juru no na bia sogbo adola nya ezena da ko han le jijila nya bana mala dodware won kure nya se hu siga va glo me kala dim nya kata mi se nya se va glo lo miesi Nyakata minyanyo be na afia via le nyelon me gbodo ma yi me gale na mi o esa talbe mi anglo be husiga po nyama ga kele no be na jaye do husiga ma jensi nwe ala te mon vo via profa ala no be na kpodo ku oji do akuhigare nyama gbona do asie husiga na ku kele ne ma aje pambele na re won le wawla me Voi ma kponu sie ma tema oda na o ya aje be na jaye America me kpona kukwa yo puna juve puna teremo ele no be na nyanu popole te fa de siade egbare djama la fisi afi be na wo gba kle fiavia mi lo mi anu 20 e la ji be na ya choka de do ma doma
ade jona nyamo susu kwa gworobana nelena me alio Ao. Mele no bena na no nyama aglomo. Nu sita ya ne jotugba legbegbe nyamo susu kwa gbere o. To ma no ma nyamo nyale sie ma no agbe ya ro. Le tugbi nya kwa. Melo onya gbo nyama blo. Ure kape nyenye agbe a. Mado to. Ngba onya do nya ha mele na o. Nareke matema nyaga kulo domo. Abe. Napo jila fa numa omolo. Wonu Paula be de nye kulo mi do le ju voena. Gamali gbona. Ayi li gbona. Nya kulo mi ano ju. Abe sro plus sro we na. Ajika mega to ne kimaya na sia. Nye de kapu de kia. Ne mu koko gabudu ha, manya be modu Amerika sike lo nyenya gbo baba. O de kata e mala jiju ama. Nu sia nu tejon. Nyama nglo ba o. Aye wo ha maga nglo ba mo. Nyakpolo nya no ju heide mavo. Nyagbe a to ye. Aye wo ha to wa. Nya ha to nye ma dia si kwa benege kwa gbaro. Nya la nya no la ma jijima. Come here. Nu site jire nye jom doa. Yenye be mokpo nyagbe apo jijo popo nyama gadu nda me adenu. Jijo efa gbere menye. Ame adeke. Chuchu da po gbedo. Dene le todong ma. Lolo anu nyade onye. Nele kwa me adene nenejia. Chue kobe ivo. Ayi gbogbo areva yin ha mele te no pon nu sia be negere nya agbeme. Ayi me kpo ya. Nu kenye nua ladu na mbe magbenu le gbo. Ne ma te gbenu le gbo nu sia nu tejo ne sia. Nye ha me kareji o abe alesie. O ha ne le gbo me ne. Nare kento mate. Nye kplo domo. Kareji nye ne sia taplache. Ezena. Nuka pa blanye ne le. Ponuna. Nye lolo. Nye jijo popo ne nye. Nusi anusi na hiya wa babia. Nenye be nye mo we na wa. Nusi ne jasi wa ne to na mpa. Nye mejbe makpo na no blanyimo. Ne le blanyima nye hama no blanyima. Mega nusi akplemo. Na teglo nya se nya na mfa nuka onye lo wom. Eje be na glena. Glena. Melo nye nya gbo a. Melo onya gbo alegbegbe. Melo. Dene nya nusi ne jajo a. Wajibe na klondo ide tiasame. Neno nyewa nyonye. Elabe. Oni koko yo nya.
Modibe mia dogo nkume kple nkume. Nyawa. Enyo voga kea. Egbe ya mi matema yo. Na do toma. Eto hanli nkeke yo nye. Matema ifa nesia. Baga bijibe me ka pucho na deson na cho. Minota. Nye fiavi. Eno winya mesi. Ne domi do la fisia. Yema. Ejebe na cho na jo. Deson ejebe na cho. Yema. Nyento mazo. Ejebe na deson. Deson na cho. Mi modo totete. Akasi donu. Deson. Amega deson kaba. Zinenye maklao, hafie na senu. Nelega mekea, matunu gbakleo. Maklao va ibe onete dokyo da gale nyopo me anunam. Ame kona wa, nyonu. Nele dokyo kon gake nareke me lasio. Egoye mi do ne ndare lasio kwa, wene mi akora. Nuka te ne jinabe ya ko dokyo lenko na. Mobuna buna klavi wa ezena. Nusinele tugbea. Amerika mana po nyenye husiga sesia. Nema minua maga tro du korejio. Nusi nele tugea. Ala drobe na hekwi. Nenye be nare wada kaku vinya nama. Choko be itopa, Ama gbogbo sone le fiadusi amam. Nya wada kaku nya mesi nekpoa. Do tom. Nenye be ne kache nare kpele vinya. Ejebe na sijo le fiadusi ama hafine ma va dro kongbe abe jante ne ma vuvu tera le nkone hafine ma va cho nya lo de wonko la kpame awo nya mesie me le nupona mega sibe me nya nya reke no tera le nyopo me anu ema manu ma ela va vo be ne denu de nyopo me anu ne de ka kuvinya wonare na wa va gbenam mega na reke kplo Heo, mi va honam lo, mi do, nuka onye do, mi do lo, na, nuka onye. Hey, na, vio, ezene, fiasa apo jolo li, tutade fiasa medalo, nyama abele o. Oui, nine, ejebe na de blai na vekolo, ema no wala gbe kakala wino. Vinya, husigan, amaule nenye, nenade o vinya, madre wadu, telemoji na mai. Nye fiasi. Mensenya dele mwaji. Majime mabio. Nuke de kakuvinya. Wo hafie mi liva fiasa me. Majime manya nyasia. Ye teme va fisiado. Nye fiasi. Hunsigan ala kwato gare onye. Nenye be va glonyare no enele de kakuvinya. Kama ala kwa onye jamu le no nyama able o. Chichi anpenelo. Husiga metana la po reji abiwa. Ele hade kle de tugbivinya. Nu sete mo dem Oliver tisiado. Owo kle o pomea. Mo kla bi ba be mi temia ko ra gade nunya. Gakia mi gbe mi mo deji o. Nye fiasi. Mi temia do ko ra gade. Nya pe pomea nu ho e. Na husiga va lo blema. Na maglona o, hunsigama. Alakpato, sike pe vemelio wa. Ye o nyenye mabele o. Menya be ye demegbe na anusia. Nye fiasi. Ta flache na o. Biasi le de kakpu vinya anu nam. Ela be nyako nyito le de numo numa po dun to areke o. Nuka tai na temano la padando fiasi ado. Mekedo nusia na obe no. Mo gbonya sa fo de mo no bo no gbene view aga kan gbe. Adafato, ton hamele nano. Oya me kan kume nenye. O mele nya biam do nunam. Nu sino kple me ya. Ma kpo jijo le wa gbemu. Te nya siadi. Na wa don kibe me gbonya sia nai. Aye ne le be atem kpo a, eku eje no. Nu ke du no. Nuke do nya satanguna bo no glona. Ebiwa mo nunyo to do ejene. Nusina dojiwa. Vediti fafare na le. Na mlo anyi na dalon. No susu na dako anye mama no me na le dodom. Nye fiasi.
Afika ine ve dogo amesi acho. Ele wo fia dagba geno vo amenyo. Bereka kleza dodua, egbona unto wuga me kareji na o. Di mesena nube notia. Amekai na nyina vado nusike, ma wana le nyeto nyetia sama. Mede ta flati na onye fiasi. Nye ha fia ju sia me to we menya. Na me kwa na re monyo matema gbe na ofa husiga sia menya menyware ka onyo. O kene galenya sia gloma. Nusina don jiwa enyebe na dola tisia. Joy. Mabe ona joy. Anyo onye fiasi. Ah, Azuma. Ale ne foro. Me fonye. De ne kwa hon agbe a. Chene. Aolo. Tu tonye gba puli ma mo le tomo moja. Ne me ga kwa kana ole besio. De ne regula fu mo ve jipo e mo pe wa Aglo to ma bana. Ya va gbo ogbe. Anya gbo a. O gbo mu ye ole. De ne kareji a. Me kareji. Abe avanye gbo gbe a. Bebie kenye sia. Enyo ma edegbo. Nyelo la mo baji o. Neli nya, nuka nyelo wom. Ga ke gbe a fuma kumale nyama do ya fiare ko homo kuma no mo de ta flati na nyelo lo nyelo lo nyama nya be na va gbo nye fio mo lo nkudu mo ji o ale gbegbe nyama tenglo bo ko gbedo na sia na la kudo mjinya on to ko ya na la kudo mjinya nya te po nya mo rekma te khon la si o Afika na igbe a. Nyame ya tiare ko de. Me ya tiare ko. Anyo ku himalio. Ve twa si pivama no anyi. Anyo mo gbona.